Timu ya FCB Nyasa Big Bullets komanso Silver Strikers atuluka mu mpikisano wa Air Top 8 kuona zimenezo komanso kuti tembekezo tani mu ndime ya semi-final ya mpikisano amenewo. Program yake ndi ya game plan pano pa Zodiak komanso sewala FDH Premiership tikatuka nganapo sozo kudza mpikisano amene osewalanso Scorchers yomwe afika ku Morocco kuma kuchitikira mpikisano wa Women's Africa Cup of Nations. Ina ndi Dickson Chivwati Gondwe kukulandirani ku program ya game plan pano pa Zodiak. Posa chidapa ndi mlanda yomwe ndi na program ya lero ya game plan. Mene na frozo ndikhala ndi kumulanda yemwe ndinaye program ya game plan ndi mlandi Alex Chavula ku program ene. Ziko mukwambie. Chabena amene ndithu ndamene tinaye tsiku la lero program ene ya game plan amene tikati kunikana nkhani zomwe ndafotokoza koyambirira kuja. Nkhani yoyamba Alex ndi nkhani ya Air Top 8 imene yayendera ndime ya quarter final taona Nyamata FCB Nyasa Big Bullets omwe ndakatswiri mpikisano amenewo wa Air Top 8 akutuluka ndi eka 76 kudzera pa mapenalty. Bullets yakhala kutenga chikho chimene chikawiri motsogozana ndi imodzi mwa matimu amene akwanitsa kutenga chikho chimene chikangapo konse. Mwina mene zakhalira tiyambe ndi masewera amenewa kuti 1-1 ku Blantyre, 1-1 ku Lilongwe, kubwera mapenalty kukomera Nyamata amenewa a eka FC kufika ndi imene ya semi-final. Yeah, zona kwambiri. For me it didn't come as a shock because unaona kuti it was expected ndi mene inasewera eka in the first round, in the first game. Uzinkaonetsa ndithu kuti Anyamata awa sizikakhala zaize kuti Bullets ikawine pampira. Ndipo made naonera muja, and in the first half you could tell kuti game iyi Bullets iwina. Because Anyamata eka anabwera mpaka anapeza chigoli chija. It was out of nothing. Maplayer awiri ene noti they went to attack. Maplayer nali kumbuyo and they got a goal. And from there I knew kuti iyi ndi new timu imene ikupitirira. Bullets sinamenye mpira kwenkweni mmene mamenyera. Zimaitooneka ngati kuti mwina Anyamata amanga miyendo china chake. Because sana mene amenyera nthawi zonse kupanga ataki china chilichonse kuyesera nkhanga kuti sichikutheka. Maplayer awo amene amadalira mwina tinaona amene Peter Banda yekhanda amene analowa kukasintha zinthu poma anangati kamishek billiard kakumamenya mpira bwino kwambiri poma anakanapezo kuti amutulutsa because sana menye zimene amene yopanga. So Anyamata yekha ndiona ngati anangogwirizana kuti let's do this because I think anthu ambiri amayang'anira pasi mafana kuti mafana ana yekha ambiri achoka ku reserve achoka matimu osadziwika bwinobwino pomano anakumenya mpira ngati amodzi nchifake zinapezo kuti game ija awina ngakhale nadzera mapenalty. Masewera amene amaseweredwa kachiwiri wa second leg titero mwina Chingerezi chake akusiyana bwanji ndi masewera amene anachitika pa bingu? Ndi chani chimene chinaoneka kuti eka inachita cholondola kuti mpaka ipambane mapenalty 7-6? I feel like the first leg was quite exciting. Siyana ndi leg yachiwiri matimu osewera amenya mpira osangalatsa. Eka was just there defending because they knew kuti if they get a draw ya 0-0 they are still going through with away goal rule mena ampangira. So yoyamba ija Bullets was on top, especially in the first half. They kept attacking and they missed a lot of chances. Chances Zambia ana wamisa. On second half, second leg Bullets sinaveze ma chances. Ngati mena bezea kwina kulumwena atuma dandala kuraya. We missed chances, that's why taluza. They were outplayed. Anavanga jina jose sijimaransi mateka. Anaeka they kept their composure, the discipline at the defense was really good. So I feel like nchifaga na bezeko rarani adu. So mano second leg it wasn't really exciting. Pomano they got the job done. Pamene kamba zokhudza masewera amenewa eka ndi Anyamata FCB Nyasa Big Bullets tingomva chokera kwa aphunzitsi amatimu awiri amene watu kamba za Enos Chatama komanso Wetson Nyirenda kenako tikhala kupitirira kuunikana zokhudza masewera amene wakamba kuti Bullets
inatuluka mu mpikisano komanso Silver Strikers zidavuta koma timve kwa aphunzitsi awiri amene wa Enos Chatama komanso Watson Nyirenda. Penalties are undecisive and the end result is that you are out of the competition. Leaving a happy man that at least there was an improvement in terms of performance. No, I think I'm disappointed with our performance today. Okay. We did not come to party today. We didn't play anything in the first half. Everyone was lost. Our players were making wrong decisions all the time. We were too slow for this team. So next time I think we need to change some of the things that we are doing in terms of discipline, in terms of the tactical discipline by the players. They did not do anything in the first half. That is where we lost it. Do you mean there was a bit of casual approach? A lot of casualness, and I think they were so complacent. Meanwhile, forging ahead, you have to raise their spirits. Yeah, we need to. We are going to side them. We have the league to fight for, and we have the cups to win. So we have seen. I'm just new here. We have just seen the mistakes that are there. I know the weaknesses that are there. We know where to mend and where to consolidate. Kwanta yoyamba mbili ndimene yachitika mwafika ndime ya semi-final muchikho cha Airtel Top 8 kuchokera ku masewero oyamba amene munaleperana ndithu 1-1 ndi timu imeneyo ya Bullets kulilongwe lero kubwera pakomo munatengetsananso. Tingano tinatengesana koma game inayenera kutha game yoyamba ku bingu kuja mpira umayenera kutha. Lero tinauza anyamata kuti mukapange zinthu zoyenerera munati muone Bullets tinayitseka sinapeze mpata kwenikweni mpata umene unangopezeka ndi free kick ija anyamata anazaluza tempo pena chitempa nauza kuti mukhazikike mpira zimatha kuchitika timu imatha kuchinya chigoli chosadziwika bwino inuyo mukakhazikika mmatha kuwina zakhala bwino kuti tapambana mpira umene koma tisayangane kwambiri uchinya Bullets tiyangane progress ya timu mawa anyamata akapume manje tibwerere pa ground tikayangana kwambiri za mpira umene sizingatithandize futi tili munkati mokonza timu tinena kuti chaka choyamba tikonza timu tikhazike mu ligi chaka chachiwiri chino tufuna timu mu ligi ikhale number 5 kapena number 6 chaka chamawa timu izakhale mphamvu 2028 zambe kulimbana ndi Bullets zangokhala mwaso kuti Bullets yaluza lero imene uzaichinya 2028 motivation yotani imene anyamata azipatsa nena kuti at least chaka chachiwiri kusewera top flight football patali sopana kupita kumamva tikamauza zochita kumaoneka kuti akumva akuoneka kuti pang'ono koma timu yoberi ni malo atatu anayi oti tiikonze tiyenera tiikonze tipitirire kuikonza chaka chamawa tizapitirire kuikonza 2028 tizakhale ndi timu yoti ili stable yamenya limodzi zaka zitatu. Nisimezo ndithu kuchokera kwa aphunzitsi awiri amene wa amatimu a Eka FC komanso timu ya FCB Nyasa Big Bullets. Pamene tikamba zokhudza masewera amene tisanabwere ku masewero a Wanderers a Crack ndi Wanderers wina zikutanthauza chani tsopano za mpikisano wa Airtel Top 8 kuyang'ananso ndi Eka FC kutulutsa katswiri amene akusunga chikho chimenechi. I think what's happening is afuna kutuuza kuti mpira ukusintha si mpira wakale uja umangonena kuti apotawa ndamene amawina ndikuti azingokhala okhaokhawo pomwe amene taona palika phrase kenaka amene akumayuza masapota ekhaya of course sikuti kamandisangalatsa pomwe amene olati down mabwera madolo ena zingotanthauza kuti mpira wasintha enanso atha kukhapo patopo so zingondisangalatsa chifukwa kuti ngati zikutero ndikuti maplayer tithakuwaona maso zikamatero ndikuti ku Flames tikamawa maplayer ngati amene akhala bit of Flames athoka kuthandizaso because we have been struggling that part so zungonetsa kuti enanso aine apange kushine si timu yokhayokhayo imene ngamapange dominate every time fanira zimangoneka ngati kuti mpira ndikuti kumaya kuno kulibeko ndoti mpira uli kuti mumodzi okha. Chabwino ma penalty amene anaseweredwa tsiku limeneli, how would you describe the penalties kumbali zonse ziwiri ngakhale penalty imene makhala kuti munthu amayidandaula ndimene yakanika kulowa mgolo koma penalty imene agola ali samasanga kuti yayi zatheka penalty yabwino ma penalty amene anaseweredwa pa tsiku limeneli mpaka nafikitsana pa 7-6. I feel like as you said my penalty is all about luck. Of course penalty imene ndingapange question kwambiri mwina ndi penalty ya Ephraim Kondo because that was a winning penalty. If he just scored that then they would win a Bullets matani imabitirira. We don't usually see him take the penalty like that. Ndazambi penalty yake amaika ku left kuja for us it's high
koma apa naona kuti mena menya it was a bit casual, so that's what costed them. Mapenalty now, I just feel like mwina yapita banda. I feel like it was just bad luck with them because the run up was good. Anamusemphenisa goipa buboma mwina he just put a bit power. Ndiye na also ameyana ulusa. I feel like amaiga power kwambiri njifake they ended up blasting them. Zizo ndicho zokhudza masewera amenewa kuti anyamata Eka FC ndamene anakwanitsa ndithu kupambana ndipo amenewa afika mu ndime ya semi-final. Tinene pano malinga ndakula bunge la farm ndekuti timu ya Eka FC ikumana ndi Mighty Wanderers ndipo anyamata timu ya Blue Eagles adzasewera ndi Karonga osati mwina zina zimene anthu akhala kukambira kuti zilichonji izozo ndi zimene akuluakulu farm akhala sakutsimikiza tikanganaso ndi mene draw idaliri pachiyambi. Kuchoka pamenepo tikulowera kumeneko kunchinji kunalinso masewero mu Airtel Top 8 taona anyamata ndithu a timu ya Mighty Wanderers akufika some ndime ya semi-final. 1-1 masewera amene ali pa Obledimba komano 3-1 pa aggregate 40 anyamata timu ya Wanderers anapambana 2-0 ku Blantyre. Masewera amenewa kumbali yakhudza mmene zakhalira mu Clever Chikwata kugoletsa chigoli cha anyamata amenewa makamaka Craig Sporting pamene Thierry Sama Tinjong amene anagoletsa chigoli cha Wanderers. Wanderers fika mu ndime ya semi-final. I mean, that was expected. Ndimene Wanderers inawinira ku Blantyre kuja anawina 2-0 and they still had a lot of chances ora nakatolinya so zigoli zambiri. Coming in the second leg tinaona ndithu kuti Craig is a much changed side with Ernest Jawadi coming in. He's doing some wonders with the boys. Avanga chira buno ndithu amaplayer ambo ikasoni team apanova kuti they are working hard. Ndipo game manager naona kuti Craig ndimene natani inatsogola. Komano Port Wanderers is a good side honestly and they managed to pull one back kuti paka aggregate 3-1 and it was quite a beauty to see the goal Thierry Sama scored. It was a beauty, a bicycle hit. Zosanga Chawambili, and they went on to go to the next round. What is it that you saw in Craig? Could you mean a sada chilondoloza bwino kuti muna make zaendele fana in the home ground advantage? They were down 2-0 after scoring the same goal. After scoring the goal mu first half muja anakandika kuti muna make apeza chigoli china mpaka na second half Wanderers so kuweza chigoli. Ni challenge chimene mwina a Craig sada chili chimene amelota achite kuti mwina make zaendele. I feel like they relied much on one person. Amadeli akwambiri player moja utakora awathandizire because Clever Chikwata was the man of the match. So ndamene abereka busy kwambiri defense ya jani, defense ya Wanderers. If he had some help zinthu zinakakhalako bwino mwina anakathoviza so chigoli china and force it to penalties or maybe get another goal maybe fizio ngati mene apangira ya Silva. So I feel like creativity analibe koyambiri kuti athandizire kuti Clever can go on and get another goal because yekha amapereka pressure yekha pesa kuti he got the man of the match. If they had much help kuluna akamathandizira even the wings amathandizira bwino I think they would have stand a better chance of winning the game and qualifying to the next round. Nimene ndithu masewera kuthera 3-1 kuomera anyamata amene wa timu ya Mighty Wanderers kufika mndime ya semi-final ya mpikisano amene wa Airtel Top 8. Tiyembekeze semi-final yotani? Which is more interesting monga metu kambiramu. Ika semi-final yokondweretsa kwambiri because khala koyamba bullets osapezeka mu semi-final in 2 years time. So tikuyembekezera kuti ikhala game azakhala magame abwino yakalonga ndi Blue Eagles. Blue Eagles is doing well kwambiri nona ngati koji waisintha kwambiri timu ili bwino pano pa number 1 mu FDH and now they are in the semi-finals akumenya ndi Kalonga also inaluza 2-0 wayani kwa Silva pa home pa Silva. Ndipo Silva they were shocked, they never thought of it happening kuti atokaluza 3-0 kwa Kalonga. So game mene yose dakhala game abwino. Game ya Wanderers yatenga ukalejiko season Charity Cup, so they know kuti they are going for every trophy and they know what is important to get every trophy. So ekhayaso sinatenge kujiko chiloweleni ndo ikudziwa kuti
ikufunikira tani itatenga chikho chimenechi and put themselves their name up there cause anthu ambiri akumanena kuti ndi ana awa yanjani so zithandiza kwambiri kuti semifinal kakhale yosangalatsa kwambiri from both sides. Ndizimezo ndithu zokhudza semifinal lineup kuti anyamata ayekhaya akukumana ndi timu ya Mighty Wanderers pamene Blue Eagles isera ndi timu imene ya Karonga United. Koma nati bwanja aphunzitsa amatimu a Wanderers komanso Craig Bob Mpinganjira komanso Ernest Ntawali amangamakaso mu masera amene watatha pa Demba ku Mchinji. Tough luck lero mwina mukafotozera masero anali bwanji kumbali yanu ngati timu ya Craig. Ine nsaname ndusanga ndi performance because ndi work in progress. Mapangira nyamata special ndi survive ya league. Mukudziwa ndi position mate. Munakwanisa kugoletsa chigoli mchigawo choyamba mukuona kuti chavutira bati kuti mwina mungwanisa somwina kuonjeza zigoli mchigawo chimene chachiwiri. I think chiya chigoli choyamba Wanderers anapanga reorganize defense yao in terms of defending as a team. The breakthrough city maipeza bwino kwa monga ndanenera it's work in progress ndikusangala ndi meya nyamata kupangira panopo. Chofika kwambiri ma games a league yes first leg taluza 2-0 pa utapanga 1-1 ndangosanga kwambiri ndi coordination ya ma players kuti akuweka bwanji and I'm happy with it going forward. Congratulations coach kupambana pa aggregate 3-1 mungafotoza motani masera lero. Anali masera bwino kwambiri nthawi zonse sitingalephere kunena kuti anali masera ovuta. It's a cup game wina lesa amafuna kupambana timasera kwa aini yake game yamba nasera kwa Tukublanta tinawina 2-0 inali yovuta kwambiri kuno kwanza nakukonzeka komano ndi yamikire kwambiri anyamatatu kuti tinalimbikira mpaka na taesesa kuti tichinyiko chigoli kuti itere 1-1. Neba dzulo wagwa lero so ina wankulu kalonga zavuta mwina chukulondolani chikho chimene chakachi. Ndimene makhalira mpira komano tidikire mpaka na mapeto ababa ife tangofika semifinals jabe tikwena tiyikepo mtima kwambiri tilimbikire kuti tifike kumapeto kwenikweni ndithu. Ndizimezo ndithu kuchokera kwa aphunzitsi amene wa Wanderers komanso team imene ya Craig Sporting Wanderers. It was their day on aggregate kupambana 3-1 ndipo akhale akusera ndi ekameta khatufotokozera komano anthu akuti bwanji zokhudza amene masero ayendera mu Airtel Top 8 the VV Viewers Voice nacheza ndiyena mu mzinda wa Lilongwe. Zina langa ndi Maxwell Kaonera ndi masupota Wanderers. Airtel Top 8 ndi saname ndi kwa ifeyo ngati manoma ili bwino kwambiri. Moti ndi chembekezo yonse kuti game itira chikho ititenga. Ine kwambiri ma game onsewa ndi saname. Ndidabwisa kwambiri mena aluzira. Kwambiri lone kwa Bless ucha. Rezo ti fika no mapenalty komano mapenalty kuja kupeza kuti Bless je kagonja. Ndi mene nalile ekhaya. Mapuleya akaekha peza kuti watani wodi amenya ponya kupeza kuti Bless jana ndi mwayo kwanira kupeza kuti mapuleya ajaso akamenyaso ina akaulusa. Ndi zinabeza kuti beya zinazodabwisa kuti Bless zeni zizi mpaka kufika kuti yatuluka Bless ndi sizinende bwino kwambiri. Ngoma kwa ifeyo ngati manoma ndazi bwino kwambiri. Ine ngoma kwambiri mona zoti Silveja madelera kwambiri. Komano kunena za malefu ndi mpira tikaluza mafuna tizivomereza. Asati zoti tiziyankhola zambiri njani komano basi anaja ngoti awina ndithu basi. Zina langa ndine Charles Manda ndine support wa Blitz. Ndikakamba za top 8 maisari ndikuitsatira mophatikiza swapo tengera kuti timu yanga panova yatulukamo mu top 8 koma I think sizinandisangalatsa kuti timu yayikulu ngati imene ikapezeka kuti yakagonja ndi ana ngati amene komabe poti ndi mpira amene umakhalira sitingakambe zambiri koma ndingokhabe ngati kumbali one kuti ndingoyilimbikitsa timu yangayo kuna kuti ma position ena ndi ena amene ali ofowokawo mwina ikoze fwani mwambiribe ndithu mmene mulimuona kuti magapo ambiri aona kuti timu imene ndikuidzira Bullets sizimene kupanga pa ground. Nde sitingade wochi sitingadeso mapuleya koma tingozitenga kuti poti ndi mpira umatani umazungulira nde tingovomekezo nekuti
season inoza revuta top 8 takanika kuiteteza komabe ngolimbikitsa bengati isafoke kuti kumene kutupirako tipitizebe kutani kodi inandabwisa kwambiri ndikalonga kwa mpira umene unaonera wa Silver okay sina upyeze kwambiri pa golo ngati imene kalonga itabwera ku Silver koma timayembekezabe kuti mwina poti agonjesa pa mwina 2-0 ndi kuti ukangomalizitsa koma zapeza kuti mpira uja kumene kuja wakasintha yakapeza kuti kalonga yakapanga zinthu zimene anthu samayembekeza ayikunena kuti mpaka na ingamenye 2 ingabweze ndikwamenyanso chigoli china chowinira si zimene anthu ambiri amayembekeza komanso tikatenga ngati ku Silver ku si zimene amayembekeza be kuti apa basi amapita ndi mtimona kuti tukangomalizitsa pamene akalongaja anali ndi mtimona kuti ifeyo titani kodi tisafoke koma tipite chitsogolo potengera nena kuti iwo amadziwa bendithu kuti ndiona kuti ayiphulabe ndithu ngati Silver koma akalonga chikhulupiriro anali nacho kuti apa kwathu pano tisafoke ayi. Okay, newe dzina ngani Howard makitona chipwaira ndiye ndingaza kuti ndimasapota kwambiri Bullets ndine disapota wa Bullets koma chimene kundibowa kwambiri singayitengere kuti ripoti ndine sapota basi poti ndi timu yanga Bullets kundibowa pa zimene ikupanga and kumamenya ndi mtima woziva kuti ndawina kale and kumaderera mafana uone kuti ndafana yanchani ndi mamedo anga tamina njawa amamukusaza kuti mwina kusaoneke kuchita bwino kuli kwese ndi ine chimene yankhule jongofuna kuyilimbikitsa ngati timu yanga imene imayikonda ngati okay kwa hiyo ndinakati amene ndiye kuti ndi ntchito zake kale and kuti mwina akupita sizo kuti ndiye chilendo kwenikweni fika zintchito zimene zimachitidwa kumene wakuzitani kale akuzidziwa ndiye kumafuna angokhala wa look sharp ndimene angathe kugwiritsana kwambiri ntchito kwambiri. Okay, ni dzina langa ndi Bronex Wilson makhala kuntandire kuma ndikugwira ganyo pa bwandilo pa kumulayo kuno timu imene ndimasapota timu ya Mighty Wanderers. Malizatsi tu ndoti amene angokhala ngati odabwitsa kwambiri ndi malizatsi amene achitika pakati pa Kalonga United komanso ndi Silver Strikers chifukwa choti first round Silver inakwanitsa kugonjetsa Kalonga pa home 2-0 koma irapita kumene kuja pezeka kuti malizatsi akhala osentheka kwambiri oti olo anthu ambiri akhala odabwa kwambiri kuti satheka bwanji Kalonga United kuchokera kumbuyo pano kugonjetsa Silver pa go aggregate kufika pa 3-2 koma full time yata 3-0 Kalonga kumene. Apopo zoti mwina kuchivomereza kumakhala kovuta potengera kuti Silver ndi timu yayikulu komanso ponyamuka kwawo anali oti alikali ndi mwayi oti iwo zawo zilikale pabwino koma zimene zakachitiko Kalonga si zimene amayembekezera ndi kuvomerezabe ngati kochi akhala kovuta komabe sizinenekera kuti ilo chifukwa choti limene mpira umakhalira. Vivi the viewers voice maganizo anthu amu mzinda wa Lilongwe kupereka kumo ndemanga zawo zosiyanasiyana mmene zakhalira mu mpikisano umene wa Airtel Top 8 quarter final. Tsopano tikukamba za semi final kuti ndi stage imene yatsala kuti ifike mu ndime yotsiriza ija ya mpikisano umene wa chaka chino. Onse amene anakumana mu ndime yotsiriza chaka chatha atuluka. Timu ya wa Silver Strikers atuka ndi Kalonga 3-0 kwawo na aggregate 3-2 pamene Nyamata Bullets atuluka ndi Eka FC 7-6 kudzera ma penalty na aggregate nditozonekabe kuti inde kuti nali 2-2 1-1 ku Lilongwe 1-1 ku Blantyre. Nkhani yatosatira ndiyo kudza the Scorchers yafika ku Morocco ku Rabat kumeneku ndipo ikuyembekezeka kuyamba mpikisano wake wa Women's Africa Cup of Nations kwa nthawi yoyamba. Tiyembekezo tani kutengeranso ndi zokonzeka imene zayendera komanso timu mwiti nayo ngati dziko. I think we are about to make history ndipo zikhala zosangalatsa kwambiri kuti ndikoyamba timu imene ya Scorchers umenya nawo chikho chimene cha AFCON ndipo nawo sakudziwa kuti ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti atenge mbali komanso kupanga zotheka kuti akathe kupitirira mpaka chigawo china. I think the team has done a lot of preparations. I'm happy with how the farm have given them the time, the resources, also the friendly matches. Pomaso unalika timagapo tinatake toti amatomenya nditu kupanga prepare for this
for this cup ndipo zachitika bwino kwambiri komanso we have a full squad in the house. Temwa Tabitha aina maplayer onse alipo, so ndikutha kuona kuti atsikana amene akatha kupanga zotheka kuti atikondweretse. All we need to do is be with them, support them, pray for them and hoping for the best. Tikangana mwina matimu amene kumene ku mwina Zambia, tukamba za Egypt, Nigeria, matimu so amene akuoneka kuti ayi ndi amphamvu osati kungooneka koma mbiri zawo ndi zabwino mbali ya mpira amene wa atsikana. Ndi chani chimene ife tingachite ifo tikutengedwanso ngati ocheperako pang'ono weto ochepa mphamvu underdogs kuti ngolankhula kwayo? I think kwambiri ineyo ndikumaganizira kwambiri nkhani ya goalkeeper. I feel like if our goalkeeper is going to be on top of her game, zithandizira kwambiri because nthawi zambiri magame timachinyitsa zigoli zosakhala bwino chifukwa choti goalkeeper sali bwino. So if our goalkeeper is going to be on top of our game, zithandizira komanso sizikhala zovuta kwambiri kuti atsikana ameneyo pange zotheka. Komanso china chimene ayenera kupanga nchakuti asayang'ane kuti awa ndi matimu akuluakulu kwambiri, angoganizira kuti ngati osakumenya tournament imodzi ndoto to safety pa level imodzi, koma kuti ziganizira kuyamboona kuti ku Nigeria ku assistant Oshowala ndekuti amene anamenya ku Barcelona kena kwazichita mantha sizithandiza. Tinako ali athu nafeso amene ali mayina akuluakulu amene atsikana amene they should lead by example as they have been doing all along, kuti atsikana osakhale ndi confidence kupita kukafikira magame amene. Chabwino ndizimenezo ndithu kuti timu ya timu ya Scorchers ikhale ndithu kusewera mpikisano wa Women's Africa Cup of Nations. Koma mphunzitsi wa timu imeneyi akuti bwanji Love Mofaziri zokonzeka zayenda bwanji komanso chiyembekezo chake pa timu imeneyi? Almost 29 players and plus 2 are still in abroad. I'll mention 23, all of them, starting with the 3 goalkeepers. We have Messi Skelo, Yamikani Kaonga, and Esther Maulidi. And we have defenders, Rose Alfandika, Tuonge Pili, Mag Chavura, Benedetta Mkandawire, Irene Komaro, Olivia Pikani, Chimwemwe Madisi, Letitia Chinyamura, Rose Smith Kamzere, Faith Chimzimu, Chikondi Kondwe, Madina Nguluwe, Vanessa Chipugula, Sara Mulimbika, Vitumbiko Mese Mkandawire, Asimenye Simwaka, Sabina Tom, Deborah Henry, Temwa Chawinga, and Tabitha Chawinga. These are 23 players who are traveling to zovuta zinalipo kwambiri zazikulu zinasopena zolepheresa kuzifotokoza kapena kumalepheraso kudya kumene ndinali ndi maplayers kapena ndi maplayers omwe onse ndimakhulupirira onse ndibe nawo chikayiko nde poti malamulo amapereka kunena kuti muyenera kutenga maplayers 23 ndimayenera kutenga 23 komabe mumtimamu mwina ndili ndi chisoni komanso kuwawidwa kuti mwina mwake ndikusiya zipangizo zina zabwino zomwenso mwina mumpira china chilichonse chimachitika ndatenga maplayers 23 komabe ndili ndi chikhulupiriro amene ndatengawo ndilinso ndi chikhulupirironso ndi maplayers amene ndawasiya chifukwa chakuti ku tournament china chilichonse chimatha kukachitika. Sinikunena kuti chichikachitika chinthu choyipacho komano mmene zimakhalira zinthu kumpira china chake chimachitika ndi mwina zochitika before tournament ndi mwina enatha kudwala enatha kukhala ndi mainjuries mwina amene tasiyawo mmene ndimasiya ndimafotokozera ngati ana anga ine ngati kholo lawo ndimawuza kuti musadandaule musakhumudwe inuyo nomwe mukutsalamu mupitirize kuzilimbikisa kunena kuti mwina china chonse chizochitika mkubwira nanso zikoma kwambiri. Choyamba chimene ndingafotokoze nchonena kuti ndiyambe ndi Temwa takhala nayo timamutsatira mene performance yake ikuyendera. Ndinene pano maonesesa ku mtundu wonse wa Malawi kunena kuti Temwa ndi player wakuno ku Malawi, ndi player wathu wa women's football team.
and ndatsimikizirenso anthu kuti tema ulendo uno tikhala naye sikuti tachita kukhala ngati kuti kunkakamiza ayi komanso yekha tayankhula naye watiyankhula kunena kuti tikakumana naye ku Morocco and ku office farm akuluakulu ena ndi ena ayankhula naye ndipo klabu kwawonso amene amatha kutumikira timu yawo tayankhula nawo atisimikizira kunena kuti ulendo uno tema akubwera ndinganene kuti tema tikumana naye ku Morocco kuyamba mwina madeta pa 17 ndi pa 23 tema tikhala naye ku Morocco asimenye posafuna kutengera mwina poti nayenso anapita ku Portugal mwina anapitira ntchito ina imene anthu ena amayiziwa koma ife asimenye timanziwa ngati munthu omenya mpira kumbali ya Scorchers ndi munthu yemwe tinaonanso ndofunikira tikumutsatira kwambiri kumene kuko apart from zothamanga koma tikumutsatira mbali ina imene amapanga kumpira timathanso mwina mbali ina iye kusasindikira kwa anthu ena amene timakhala nawo ali ku Portugal amatuza sakumpanga monitor kumpanga supervision nthawi ina imene amakhala akupanga za mpira koma nosindingana pano kunena kuti tema ndi club imene amamenya ku Asimenya ndi club imene amenya ku Portugal koma no Asimenye akupanga zinthu za mpira sizingamuvutenso chifukwa kuti akupangaso zichito zina zolimbisa matupi nthawi imene tikumane naye ku Morocco ndi nthawi yochepa imene timamuzoe ife imene tingati kungongumuza izo mapangaso ku Portugal mmene wamenyako mpira ifeso tifuna tipitirize upanga so ndini chikhulupiriro kwambiri kwa maplayers awiriwa kunena kuti kubwera kwawo mu timu kuti perekeraso mangomera ambiri inuyo mbuzi waluse kuti maplayers awanso ndofunikira kwambiri so tikupita ku tournament yaikulu yomwe tonse ndile ndemwe tofuna chipambano ndesi tofuna kuyesa zida ndiyambe ndi funso loyambirirayo loti takhala tikumenya tinena kuti kwambiri takhala tikumenya ma friendly matches omwe ndithokoze kunena kuti farm inayesesa kumbali yawo chimene ndinganena chanchonera kuti mpira kawirikawiri yardstick kapena mangolomera tisamakonda kuwatengera kwambiri nkhani ya mipira imene yapita yambuyo sindifuna kupanga kuzuzula kwina aliyense chifukwa chakuti Amalawi amafuna chipambano supporters amafuna chipambano ndi iwonso anayi ndi ufulu wawonso umandipanganso nthawi zina kundiunikira kundipanganso sharpen kwambiri kuti mwina mwake pomwe ndikufokoka ndipati zizo ndithu kulankhula kwa mphunzitsi wa timu ya Scorchers amene ndi Love Mofa zitifuna zabwino zonse timu imeneyi kumpikisano amene wa Women's Africa Cup of Nations ku Morocco. Tisanapita nkhani yokhudza FDH Premiership pazomwe mwalankhula coach. I think ndaziva ndaiona squad yonse bwinobwino. I just have a problem with zimene walankhula za Asimenye ngati ndamva bwinobwino akunena kuti ati Asimenye ku Portugal kumene aliko so ndi akumenya mpira sezo talibe club ineyo yonse mabe akupezeka mu squad. So I don't think it's right to get someone oti sakumenya mpira kina akapezeka nawo mu squad. How do you want to use the person? Mwasiya maplayer ena oti akakutraina akakupanga za mpira mwasiya mukatenga munthu ena oti she made her choice kuti akupanga zoyani zothamanga so football is not her priority so why should we get her in the squad? I feel like that's a problem that we need because ndekukhanga kuti ena amene anasankha mpira awo alibe option priority ina tuwakhomelera so I feel like on that I'm not with him. Ndizimene ndithu za timu imene ya Scorchers kuti ayi ili kumene ku Morocco. Nkhani yotsatira ndiyokhudza FDH Premiership. The league is back. Amasewero akhala kuchitika sabata imene Silver kumana ndi Mighty Wanderers, Moyale kumana ndi Masters FC Kumzuzu, Silver Strikers ndi Karonga. A repeat of Airtel Top 8 quarter-final match, second leg. Pamene Ekaya ikusewera ndi Bullets. A repeat again. Kumene ku Blantyre. Waishosha FDH Bank Premiership fixture ndi mene. Fixture yosangalatsa kwambiri, very interesting again. Game imene ya Silver versus Mighty Wanderers. Game yabwino kwambiri yoti anthu matimu amene akamamenya amaonera mpira
ndithu osangalatsa. A team from Lilongwe, a team from Blantyre. So we're expecting to see something really good come on from this. We don't know what the result will be. See if we joke ko loser. Of course, not draw. My joke ko draw agent for yeah. So I feel like they are not having a good run. So they'll do anything to get 3 points and put themselves on a good spot. Game many year. Silver versus Kalonga mera onera kuti Kalonga yamenya 3-0 Silver kuyani ku Kalonga mene kuzimene zinazo dabutsa kwambiri komano pano akubwerera so payani akubwerera so pa Silver Stadium kuti amenyeso game mene. I feel like game in the area first leg Silver had a lot of chances. Chances ambiri game inakati amwina 8 ankangononga. Now they were punished for that, so they will be looking for revenge. Of course, there won't be much for a cup, but for 3 points, which is still needed for them. Game where Ekaya and the Bullets are also so good. Ekaya roots are Bullets, where the World Cup and Bullets now so even as take it with the game many they get 3 points. Also looking for some type of revenge. They should put them right in their place. Maybe Ekaya, the boys. Akupanga ntchito yabwino kwambiri ndi ana okhaokha, so zimene akupanga zamagazi awo ofanana. Pulibe player wina akuti ndi wankulu kwambiri ayi, koma onse akupanga zinthu za level imodzi akati tiye ndike energy yotere osakumaika energy yotere. So it will be a tough game again for both of the sides, but it will be also exciting. So we're looking forward to that. And game ya Moyale and the Masters, also a good match. Masters coming from winning their game. Ndikamzu Barracks. Moyale game wina taba? Moyale I think inagonya the Blue Eagles 1-0. Yes. Yeah, they lost. And now game many Zuzu many. I feel like it also be a good match. So tembegeze kuri weekend many with my game abwino kwambiri. Finally, FIFA World Cup. Team ya Spain yafika ndime series imene yagonjetsa France 2-0. Team so imene aimone ngati nditsogola liko kwambiri imene ya France koma zakomera team imene ya Spain pamana 2-0 kumukia kwambiri. Nyamata amene Kylian Mbappe sadaoneke masera amenewa nthawi zambiri mankhala one touch pass komanso kunali highline yovuta kwambiri kwa nyamata amenewa a Spain. Mina nkhani yokhudza World Cup imene semi-final match imene. I feel like this was the worst performance I've ever seen from France. China Jose Minavanga being at Olise, probably one of their best players in the World Cup. Palibe China Jose Mpaka he was taken off. So it was not their day, because the way we know France, we expecting the ika game ya bwino kwambiri kuti mwina kukhali ndi tuzigoli. Ngaraji nyane mwina kukhali ma 2-2, komano France did not do anything going forward. We saw in the first half there was 0 shots on target for France, with Mbappe in front. In the second half, they came in again, nothing doing. They put in Cheki, Mwina Gurasinteko Zintu Mbappe, Medinadan, Chinacheka, Inaduwe, Sana was Dembele was nowhere to be seen. Kugurera did a great job in the defense, and there was so much discipline with Spain players. Discipline going forward, discipline going kumbuyo ku China Jose so I feel like it was just not the day for France. Nzimezo nditu zokudza program ya game plan tibwera sopano Sabata amana tokoza kwambiri Alex Chavula. Ziko mwambiri. Nditu amene tinana program ya telero Sabata amana tizakhala ndi aja amene amapezeka nthawi zambiri program iyi uyire chambo inja komanso Eric Chiputula koma kwa ino nonse amene makonda program tingoti iyayi mukhalebe mukuonera makamaka program atosiyana koma timaonikirana nkhani ya Airtel Top 8 FDH Premiership komanso timakamba po nkhani khudza team ya Scorchers yomwe pakali pano ili mdziko la Morocco kumpikisano wa Women's Africa Cup of Nations. Tokoza kwambiri Hudson Bisani, Flora Mairosi, komanso Timo Poki Mangani amene athandizira sakuti zonse ziteke atsiku yalaida. Kuchokera kwa ine Dickson Chivwati Gondwe, ndifuna nthawi pambana. Goodbye from Adbridge House, Area 47, Lilongwe.